Inilah Semputan, salah satu daripada alat muzik tradisional kebanggaan negeri Sabah. Semput kita memain sebab tidak pandai main bukan mudah untuk memainkan alat muzik Semputan ini. Hari ini saya berada di Taman Budaya dan Inovasi Kundasang ataupun lebih dikenal sebagai Tabik yang dikelola oleh Persatuan Seni dan Kebudayaan Suara Bulu Perindu Sabah. Di sini kita boleh dapati sopoton dan banyak alat muzik tradisional yang lain yang telah diinovasikan dan mampu untuk memainkan semua jenis muzik dan lagu yang ada di dunia. Dan persatuan ini serta Tabik sendiri telah pun berjaya mengangkat kebudayaan negeri Sabah, khususnya instrumen-instrumen tradisional ini ke peringkat yang lebih tinggi sehingga mendunia. Dan menariknya pada episod kali ini, kita akan membawakan seorang individu penting yang berada di sebalik kejayaan pusat ini. Dan beliau merupakan seorang wanita yang bukan sahaja seorang pemimpin komuniti sebagai pengurusi jawatan kuasa kebajikan dan kemajuan kampung, juga sebagai seorang pengurusi pada Persatuan Kesenian dan Kebudayaan Suara Bulu Perindu, di samping menjadi pengurusi kepada Persatuan Peruncit dan Pemborong Sayuran Kundasang yang menjadi nadi utama kepada ekonomi di Kundasang. Rekan-rekan pendengar sekalian, sekiranya Anda inginkan inspirasi daripada seorang wanita, maka episode ini untuk Anda. Dan kepada mereka yang tercari-cari kisah-kisah pemimpin, pejuang di lapangan, akar umbi, yang mendedikasikan kehidupan mereka untuk membangunkan komuniti ke peringkat yang lebih baik, maka Anda perlu dengar podcast ini sampai habis. Dan ayo sama-sama kita dengarkan apakah message Berani Berubah yang akan dikongsikan oleh tetamu kita sebentar lagi dalam Come On Lah Podcast. Berani Berubah. Come on lah. Sebentar lagi. Nah, inilah pemimpin wanita akar umbi yang saya maksudkan sebentar tadi. Tidak lain dan tidak bukan, saya bawakan tetamu kita pada hari ini, Puan Mariana binti Taliban. Apa kabar Ante? Kabar baik. Sehat ini hari? Alhamdulillah sehat. Dan hari ini cuaca agak mendung, agak hujan, tapi masih lagi kita boleh rakam podcast ini untuk tatapan para pendengar kita semualah. Dan seperti saya nyatakan dalam awal pengenalan sebentar tadi, wanita yang kita bawakan pada hari ini adalah seorang yang bukan calang-calang orang. Beliau merupakan seorang ibu, seorang pemimpin wanita akar umbi, dan juga seorang pendukung budaya. Yang mana peranan ini dipikul oleh beliau sejak puluhan tahun yang lepas. Betul lah, Anti? Iya. Jadi kalau saya boleh katakan di sini, Anti merupakan seorang pengurusi JKK Kampung, seorang wanita yang memimpin gerak kerja dan juga pembangunan di Kampung Sinisian Kundasang, kampung yang dikenali sebagai Kampung Pelancongan juga di sini. Kemudian pada masa yang sama memikul satu tanggung jawab dan portfolio yang sangat penting sebagai pengurusi Persatuan Peruncit dan Pemborong Sayur Kundasang yang memimpin 228 penggerai sayur di Kundasang. Dan ini merupakan satu-satunya persatuan yang memimpin seluruh gerai di kalangan Bumi Putra di Kundasang, dan pemimpinnya adalah seorang wanita. Yang mana persatuan ini sudah pun menghadapi berbagai cabaran sewaktu pandemik, baru-baru ini pun terbakar lagi nanti. Kemudian menghadapi cabaran pemindahan gerai daripada tahun ke tahun seterusnya, sampailah kepada menguruskan aktiviti perniagaan, perlesenan, keahlian, dan seterusnya menjadi jantung kepada Kundasang itu sendiri untuk operasi jual beli sayuran di Kundasang. Dan lebih menarik lagi, hari ini kita akan bawa kisah Anti di sudut yang lain,
Di sisi yang lain sebagai pengerusi Persatuan Kebudayaan Kesenian Suara Buluh Perindu Sabah, yang telah pun mengharumkan nama Sabah, nama Malaysia ke seantero dunia. Oke, jadi banyak dia punya topik ini sebenarnya, tapi kita fokus yang, nomor 3 tadi sajalah. Boleh bahkan nanti? Boleh. Oke. Jadi hari ini kita berpakaian, tradisi nih, di Taman Budaya dan Inovasi Kundasang, yang nanti juga merupakan penasihat kepada Tabik ini, dan mendapat, pengiktirafan daripada Universiti Maya Sabah, daripada pelbagai kementerian, dan seterusnya melahirkan, banyak, pelapis-pelapis dan, memberikan pencerahan kepada para tetamu, kepada pelancong tentang kebudayaan di Kundasang. Jadi, sebelum kita masuk lebih lanjutlah, saya ingin, kita berkenalan lebih lanjutlah kepada para, tetamu dengan panel kita, dengan tetamu podcast kita pada hari ini. Jadi, Puan Marinah Taliban berasal dilahirkan di kampung, Marakau Ranau, kemudian, eee, melanjutkan, pengajian sampai ke peringkat sekolah menengah di SMK Kundasang. SMK Ranau. SMK Ranau, dan sampai ke Iya, sampai tingkatan tingkatan 3 3, sahaja. dan, minat terhadap, kepimpinan, terhadap, aktivisme belia dan masyarakat ini bermula sejak daripada belasan tahun lagi. Iya, betul. Saya dimaklumkan terlibat aktif dalam, persatuan belia di Kampung Marakau? Iya, saya salah satu pelajar yang terpilih atas penglibatan saya dalam belia di Kampung Merakau sekitar 80-an. Jadi, saya telah apa ini, diberi peluang ke luar negara, yaitu negara Jepun pada 1985. Oh, umur masa itu umur berapa nanti? Ngomong 17 tahun. 17 tahun telah terpilih mewakili negara Malaysia Iya, ke negara Jepun. iya. Apa antara aktiviti yang dijalankan di sana tuh? Memandangkan, aktiviti yang berkaitan, sebab saya ke sana adalah bahagian pertanian, bahagian belia, sukan. Jadi aktiviti yang kami pertama lihat di sana, yang kami lakukan adalah aktiviti berjalan kaki jarak jauh, melihat pertanian, apa ini, orang-orang Jepun, seperti sayur-sayur pertanian lah. Asal jenis pertanian dan melihat tentang kebersihan. Bagaimana cara dorang mengumpul sampah sayur ataupun sampah-sampah memang bersihlah pada tahun tersebut, tahun 85. Saya juga heran sebab sayur begitu cantik tapi tiada satu pun sampah di sana. Wah, Nah, itu pengalaman saya pengalaman pada umur 17 tahun. 17 tahun. Dan waktu itu Anti juga aktif dalam sukan? Iya, dia melibatkan juga keaktifan saya dalam bidang sukan sebab saya adalah pelari jarak jauh pada ketika itu dan pemain bola sepak di daerah Ranau yang mana coach saya pada ketika itu arwah Cikgu Adnan Hamid. Wah, seorang wanita main bola sepak, Iya, Dan sejak bila, dalam Anti punya proses berkembang membesar itu, Anti mulai terlibat dengan, kebudayaan, khususnya dalam kebudayaan tradisional nih? memang sejak dari bangku sekolah SK, saya memang sudah berminat dan saya didukung oleh abang-abang saya. Walaupun saya terlalu minat, tapi memang pada awalnya tidak boleh masuk pon. Jadi abang saya galakkan saya juga. Jadi saya memang penarik kebudayaan pada sekitar, bangku sekolah lagi, semasa di kampung. Bermula dengan aktiviti tarian dulu, Ya tarian, nyanyian, nyanyian, dan, begitulah. untuk makluman para pendengar kita juga, selepas daripada pengajian sekolah menengah, Anti sangat aktif dalam aktiviti kesenian ini, sampaikan pernah merakamkan lagu dan album Iya, sendiri. Dan dulu-dulu zaman dulu pakai kaset, iya, pakai keset. pakai kaset, Ya, dan, aktif sebagai, penyanyi,
sehinggalah terlibat secara aktif dalam uh, satu band, band Bambu, Suara Kinabalu Merdu Sound. Pada awalnya saya libat dalam Kinabalu Merdusan. Salah seorang penyanyi pertama dorang lah di dalam Kinabalu Merdusan, dan masa itulah saya rehatkan diri di bidang saya sendiri sebagai penyanyi tempatan. Wah. Dan lagu-lagu masa itu nanti banyak selain daripada lagu yang pop lah kan. Lagu-lagu tradisional Sabah nanti sering bawa juga. Iya, biasanya Jambatan Tempaluri itu yang paling saya suka. Lagu saya sendiri yang mana masih disukai ramai ketika itu, yaitu ketika ini, yaitu Ika Pisaro-Saro. Dalam bahasa Melayu, Kau Selalu Kuingat. Oh, Oh, masih dipasang di corong-corong radio. masih ya, masih ada lagi. Ya, Jadi itu hasil karya sendiri? iya, ciptaan sendirilah gara-gara bola sepak punya asal itu. Oh, main bola sepak dapat inspirasi cipta lagu. Ya, asal kami ada pertandingan sukan di kampung dulu. Jadi masa apa ini, terjadinya cipta lagu ini masa kami main bola sepak di Libang. Saya pun tidak tahu apa apa sebab, tiba-tiba saja dalam hati saya, mmm, suka suka nyanyi lah, sebab masa itu dia ada band, tapi tidak kesampaian pergi menyanyi, akhirnya saya cipta lagu ini. Dan last-last, di situlah, pemuzik dari Kundasang, iya betul. Masa di Libang tuh saya nyanyi ini lagu. Jadi pemuzik Kundasang ini, apa dia punya, Di Plus kah? Di Plus. Di Plus. Kalau saya tidak silap, Iya, betul. grup Di Plus, yang main masa itu, dan saya pergi nyanyi lagu ini, dan akhirnya dorang bawa saya pergi rekam di RTM. Pada 84 kalau saya tidak silap, dan sering keluar di radio pada 85. Wah. Saya ingat masa itu pun bapak saya masih rajin main band lagi Mungkin dorang lah tuh. bersama dengan suami Iya, Van Mariana. iya. Tapi itu musik tidak jatuh sama saya lah. Itu bakat tidak jatuh. Oh, Oke. Jadi seterusnya yang satu titik penting dalam perjalanan seni Puan Mariana nih, selepas dia merakamkan lagu, kemudian bergiat aktif dalam Kinabalu Bersound ialah penumbuhan kepada dan pengasas kepada Persatuan Kebudayaan dan Kesenian Suara Bulu Perindu Sabah pada tahun 2006 yang telah melahirkan ramai bakat-bakat seni Sabah sehingga ke peringkat dunia. Jadi rekan-rekan pendengar, kalau boleh tengok balik kita punya episode podcast kita yang terawal, kita ada menemu bual dua orang anak muda, saudara Kamaru dan saudara Anwar. Itu merupakan anak kepada Puan Mariana. Dan saudara Kamarul dan saudara Anwar ini, dan ada lagi anak-anak yang lainnya, termasuk dan juga kalau kita mau cakap ada ramai artis lagi yang sudah dilahirkan daripada persatuan ini, sudah pun menitip nama diorang ni di bibir para penggiat seni. ya. Kalau saudara contohnya Pak Yuki ya, saudara Khairul Azman, dia sudah mewakili Malaysia ke berbagai program, antaranya pernah menangi World Championship of Performing Arts di California Iya, pada 2006. 2016 menjadi olahragawan seni pada waktu itu, membawa pulang 3 penyakit emas kata nanti. Dua dua emas, satu gangsa, satu silver kalau tidak silap. Tapi dapat 2 emas. Ya, dan dia telah mencipta satu album sama seorang luar negara, satu dari orang putih kah kalau saya tidak silap. Tapi keset itu kami tidak dapat, sama pengurus sana yang ambil. Dan bukan saja itu, eee, antara anak-anak yang lahir tuh, macam saudara Khairul Anwar pun terlibat dalam, eee, apa program dia baru-baru tu nanti, yaitu 1 million. 1 Million, kemudian Asian Got Talent. Saya Got Talent si Payuk.
Pak Yuki. Iya. Kemudian, mereka ini sudah pergi menjelajah ke banyak negara, banyak benua sudah. Saya ingat kalau di kalangan ahli ini, selain daripada yang dorang si Payuk, dorang si, eee, Anwar, dorang si Pihin yang sudah, pergi ke banyak negara, antara yang mungkin orang tidak berapa tahu sebenarnya lahir daripada persatuan ini ialah artis Malaysia Iya, eee seperti siapa? Adira Adira, ya. Adira adalah penyanyi pertama kumpulan ini, Wow, dan ini seorang lagi ya Atika, Rose Atika, Ros Atika, wah yang terbaru. yang terbaru saya ingat tahun lepas dia sangat, tular, dia punya nama pun dia sangat famous kan, dia punya suara macam Siti Nurhaliza kata dia bilang. Iya, itu. Itu antara, eee, anak-anak tempatan, anak-anak Ranau, anak-anak Kundasang yang dilahirkan daripada persatuan ini sendiri. Iya. Jadi, selain daripada itu, selain daripada sekadar, selain daripada artis, juga melahirkan ramai pemuzik yang kini menjadi sebagai pendidik, Iya. kita ada, Puan, eee, Induk, Syahira, Nur Syahira, Azliza Jimmy, Azliza yang Jimmy, juga sudah jadi cikgu, Azrul Syahni Kemi, Bansyara Mijit. secara musik, Ada 3 orang lah yang, sudah ada pencapaian baik. ya. Jadi ketika mengelola ataupun mengendalikan persatuan ini, mereka bukan saja diberikan, mmm, pendedahan, pengetahuan, kemahiran memainkan alat musik tradisional, tapi akhirnya mereka juga menjadi golongan pendidik yang, belajar musik secara formal dan mengajarkan pula kepada anak-anak, lain di luar sana. Jadi, eee, saya ingat saban minggu, saban, hari juga barangkali mereka jalankan latihan dan saban minggu mendapat, jemputan daripada pelbagai agensi kerajaan. Mungkin boleh ceritakan siapa yang pernah jemput? Kalau yang pernah jemput ini, memang susah kita nyatakan sebab memang, Terlampau banyak. terlalu banyak, hampir, 2, 3 kali 1 bulan. Jadi terutamanya kebanyakan yang jemput ini daripada Sabah Tourism Pelancongan, Sobat tourism, teman-teman Sabah, semua yang melibatkan agensi kerajaan lah, Kementerian Pelancongan, Kementerian Pelancongan, Jabatan Kebudayaan Negara, akan datang ini pula, Jabatan Warisan Rumpun Baja Malaysia, bulan ke depan, bulan 8 nanti. Jadi ada lagi nih penglibatan daripada 14 negara, bulan Ogos juga bulan November. Jadi memang susah kita sebut pasal siapa yang menjemput sebab tidak tentu-tentu yang menjemput selain daripada, apa ini, majlis kawin, makan malam, di situ kebanyakanlah yang, kita senang hati bila dapat berjumpa dengan orang ramai dan orang kenamaan, sebab mereka sangat teroja bila nampak kita punya alat muzik ini boleh membawa lagu antarabangsa. Sedangkan biasanya ini muzik yang boleh bawa ini bukan sempadan tapi dia gitarkan. Tapi ini sebagai pengganti gitar. Jadi itulah sangat, ada uniknya kenapa musik tradisional ini sering diperlukan bila ada majelis besar-besaran, sebab antara keunikan dia salah satunya yang mereka panggil. wah betul. Kalau saya selalu panggil juga, kumpulan, Suara Buli Porindo ini untuk memeriahkan majelis sebab dia lain daripada yang lain. Iya, Kalau dengar musik band yang lain, yang live itu pun sudah kita teruja, ini lagi kalau dorang boleh main dengan alat musik tradisional, tapi musik-musik yang dimainkan itu boleh dimainkan apa juga genre musik di seluruh dunia. iya. Ya, jadi nanti kita akan selang-seli lepas ini dengan, dorang punya rekod atau rekaman-rekaman musik yang sebelum ini untuk tatapan para, pendengar kita. Jadi, alat musik yang dibawa nih nanti mungkin boleh sebutkan beberapa alat musik yang
dibawakan dan saya ingat sudah banyak berlaku inovasi daripada alat musik itu. Itu yang memberikan identiti juga kepada Taman Budaya Inovasi Kundasang ini kan. Betul. Jadi boleh cerita sedikit, beberapa alat musik utama yang dihasilkan, dan juga diajar sendiri oleh Puan Mariana dan suaminya kepada ahli persatuan. Ya. Silakan. Oke, antara alat musik yang ada dijaga atau diwujudkan di Taman Inovasi ini yaitu salah satunya sempeton, sempeton lah dia punya tuan rumah sebenarnya. Kedua ini seruling dan akan diserikan lagi dengan betarges, batch bambu dan seterusnya kulintangan, gandang, kahun, rik bambu, cung kabar, bungkau, apalagi ya, merkas bambu dan drum bambu. Itulah antara alat-alat musik yang akan diketengahkan bila kita dijemput. Itulah alat-alat musik ini. Dia tidak kurang daripada 10. Wah. 10 jenis. Dan kelebihan dia semua alat musik ini diwujudkan di Taman Budaya dan dibikin sendiri oleh ahli-ahli persekutuan yang diketuai oleh Encik Kawasin sendiri. Dan satu-satunya tujuan kita menginovasi semua ini agar bila orang luar ataupun tidak kira lah dalam daerah atau negeri atau luar negara nampak kekuatan musik ini apabila kita sudah inovasi dia sebagai musik, sekurang-kurangnya bahan-bahan mentah ini dapat disayangi. Dapat disayangi dan dijaga untuk tidak dibakar dan macam kita membuang begitu saja kuda bermakna. Sedangkan bagi kami alat musik ini jenis bambu ini adalah separuh daripada kehidupan sebab ia juga bukan setekat untuk buat musik tau. Dia boleh memberi kehidupan kepada kita daripada rebungnya kita makan dan dia punya bambu ini kita buat rumah. Jadi apa yang selalu kita buat waktu pesta kubis, pertandingan silorambi, semua ini. Jadi harapan saya kepada pendengar-pendengar, sayangilah bambu yang ada di sekitar kita. Ya, jadi itu menjadi asas kenapa pemilihan bambu itu sebagai, material utama kepada pembinaan alat musik yang dicipta di sinilah. Iya, Dan nanti saya rasa, sepanjang tempoh, menubuhkan persatuan ini kan, sudah hampir 20 tahun kan, sudah dari 2006 sampai iya 2025, 20 tahun. 22 tahun, eee, berbagai, peringkat umur sudah menyertai persatuan ini. Tapi anti fokus kepada orang-orang muda, pelapis-pelapis muda. Iya, Kenapa tuh, Ante? sebab tujuan, saya ceritakan macam mana saya di kumpulan saya pertama Kinabalu Merdusaun dan seterusnya saya ambil kepimpinan kepada Persatuan Kebudayaan dan Kesenian Suara Berperindu dan dari sana kita ada sejarah sedikit kenapa budak-budak ini kami jaga sampailah sekarang. Kita tidak mau dorang lebih kepada penglibatan luar yang kurang sehat. Gejala sosial lah. Iya. Jadi bila dorang terlibat dengan musik ini, macam tadi kita nampak juga berapa banyak murid tadi di luar mau masuk, tapi kita tidak kasih masuk sebab ada Rekaman. ada rekaman. Jadi sebenarnya Suara Bulu Perindu Kinabalu ini adalah generasi kedua. Kami generasi pertama Kinabalu Merdu Sound dan generasi kedua Suara Bulu Perindu. Dan generasi ketiga ini memang ada lagi sudah tingkatan semua. Jadi yang generasi ambil bagian bidang gong ini generasi keempat. Yang mana baru-baru ini dorang telah menang di HK Inusup. Jadi tujuan kita menjaga ini supaya anak-anak ini kenal apa sebenarnya impak
kegunaan, impact kita terhadap penglibatan dari bidang, kebudayaan. Dan bukan setakat itu saja, bila dorang sudah masuk new, kebanyakan dari luar, dari Pecini Sarawak, dari bagian Nijik Sarawak, dorang pun sampailah ke Taman Budaya Inovasi ambil PhD terakhir. Ah, macam dari Eastern College, di Kuala Lumpur yang ada Intan dia bilang. Eastern College di sana pun dorang buat praktikal 1 bulan di sini. Mengambil PhD antara Sultan Seruling, macam drum, dorang ambil itulah. Jadi yang sebenarnya Taman Budaya Inovasi ini atau Suara Bulu Perindu ini banyak sumbangan kepada pelajar yang muda-muda dan yang sudah habis master dorang. Ada yang mengambil PhD di sini kebanyakan yang ambil bagian bidang itu. Wah, jadi sumbangan dia tuh terlalu banyak kan, Ti? Iya. Bukan sekadar untuk jadi tempat anak-anak muda nih menghabiskan masa, tapi juga bagi dorong kemahiran Iya. dan sebagian daripada anak-anak muda ini juga menyambung pengajian dan ada juga mahasiswa daripada pelbagai universiti menyambung pengajian sampailah ke peringkat master dan PhD. Iya. Jadi ternyata sumbangan persatuan ini sungguh besar sekali dan sudah pasti semua pencapaian itu tidak akan dapat dikecapi tanpa kepimpinan dan kemahiran pengurusan daripada Anti Mariana sendiri ya. Iya, sebenarnya bila kita wujudkan sesuatu, kalau kita tidak jaga, dorang begitu saja macam tidak ada pencapaian. Jadi alang-alang kita mandi kalau tidak basahkan. Jadi selagi banyak permintaan, jemputan, selagi banyak minat murid-murid datang ke Taman Budaya Inovasi Bulu Perindu ini, selagi itu saya tetap bersama dan memegang mereka, menjaga mereka supaya dikekalkan, diteruskan kepada generasi muda dan seterusnya. Baik. Kita sudah dapat satu latar yang cukup baik daripada Anti Mariana sebagai seorang pendukung budaya di Pundasang dengan memimpin sebuah persatuan kebudayaan pesenian Suara Bulu Perindu Sabah dan nanti kita akan kupas lagi di segmen yang kedua tentang peranan beliau yang lain sebagai pengurusi Persatuan Peruncit dan Pemborong Sayur dan juga sebagai pemimpin pakar di kampung sendiri. Kita jumpa di segmen yang kedua. Jangan kemana-mana.
Selamat kembali ke Kamunda Podcast. Masih bersama saya, host Anda, Azizul Julirin. Dan seperti episode kita yang sebelumnya, podcast kita dibawakan khas dan dikuasakan oleh Anoh Coffee, Love from the Mountain. Jadi ini juga merupakan salah satu daripada perniagaan kita lah, dan kita adalah podcast yang self-funded. Dan tujuan kita untuk podcast Kamulah Podcast ini ialah untuk kita mengangkat inspirasi kisah-kisah tokoh daripada akar umbi untuk dijadikan sebagai inspirasi, motivasi dan asbab untuk kita berani berubah. Dan bersama kita masih lagi Aunty Mariana, Puan Mariana Taliban yang merupakan seorang pemimpin wanita di akar umbi yang berperanan sebagai pemimpin di peringkat community, pemimpin di peringkat persatuan yang menggerakkan aktiviti ekonomi, dan juga sebagai pemimpin dan pendukung budaya. Jadi peranan itu dipikul pada masa yang sama. Betul lah nanti? Iya, betul. Dan pada segmen pertama tadi kita tanya serba sedikit latar belakang Anti, terbelakang Anti membesar. Kemudian kita bertanya juga tentang latar dan sejarah penubuhan Suara Bulu Perindu, dan juga anak-anak bakat-bakat yang dilahirkan daripada persatuan ini yang telah pun mendunia. Kita sebutkan semula di sini seperti Khairul Azman Kawasin ataupun Payuki yang pernah memenangi pertandingan World Championship of Performing Arts di California 2016, pernah mengikuti Asia Got Talent. Kemudian kumpulan ini juga secara berkumpulan beberapa kali telah mewakili Malaysia ke persembahan-persembahan di luar negara, antaranya di negara Jepun, negara mana lagi nanti? Eee, Jepun, Switzerland, Switzerland, England, England, di Amerika, Indonesia, Sarawak, lebih kurang itulah yang saya ingat. hmm. Siapa sangka sebuah persatuan yang berada di bawah kaki Gunung Kinabalu ini boleh membawa dan mengharumkan nama negeri dan negara sampai kepada tahap ini. Dan individu yang bertanggung jawab di sebalik kejayaan ini, salah seorangnya ialah Puan Mariana sendiri, Aunty Mariana, dan juga suaminya, ya. Jadi pengurus, jurulatih, jadi ibu pada masa yang sama, menjadi mmm, eee, pengatur, menjadi pembimbing, menjadi ibu bapa kepada semua peserta, Iya. semua pelajar, semua ahli kumpulan itu walau di mana pun berada. Jadi, mmm, Anti ya, eee, kalau tadi kita congak-congak penglibatan Anti dalam dunia kebudayaan inilah, sejak daripada usia remaja sampai sekarang sudah lebih 40 tahun ya, masih lagi begitu dedikasi kepada kebudayaan tradisional, khususnya mengangkat musik, pakaian, dan juga kraftangan tradisi dusun ini ke peringkat yang tertinggi. Apa yang memberikan rasa Anti untuk masih bertahan dan berjuang dalam eee, industri kreatif ini? Oke, sebenarnya kenapa saya masih bertahan, mungkin, jiwa saya itu sudah ada seni. Dalam jiwa saya itu memang salah satunya yang ada, jiwa seni. Dan kedua pula, memandangkan anak-anak ini dorang perlu bimbingan sejak dari kecil dan sehinggalah sudah dewasa sekarang. Tapi dorang masih memerlukan, macam penjagaan atau bimbingan, bimbingan yang kuat dan sentiasa, saya sebagai pengurus, sentiasa saya, menjaga mereka punya disiplin dari segi pakaian, persembahan, masa, dan mungkin itu sebab saya masih bertahan bersama mereka ataupun dalam kebudayaan ini dan semakin hari semakin ramai yang, anak-anak kecil ini berminat, terutamanya, dorang datang di taman budaya dan mungkin itu lebih menguatkan hati saya
masih memegang, hati saya masih tertanam ini menjaga kebudayaan. Dan selain itu, bila saya rasa ini kebudayaan adalah satu yang boleh memberi, dukungan dari segi disiplin, dari segi penjagaan generasi kesinambungan warisan, warisan ibu bapak kita, artinya dia bukan setakat untuk diremehkan, bukan setakat kita wujud dan biarkan begitu saja. Tapi kita betul-betul menjaga dia dan adat budaya dia pun kita kena jaga. Dan kenapa saya masih bertahan juga sebagai, salah seorang aktif dalam kebudayaan ini, bila ada pestanya di Kundasang, memang saya sangat juga diperlukan. Dari segi pakaian, dari segi susunan, kreatif kreatif dalam bidang kebudayaan, dan itu mungkin salah satu sebab saya masih bertahan, sebab masih boleh lagi menyumbang, dan memang saya lebih untuk menyumbang lah. Memang kekuatan saya untuk menyumbang ini memang tidak dapat dikira sudah. Sebab asal ada perayaan, memang saya lah contoh lah, kampung saya pun saya lah orang yang utama. Dalam, kumpulan kebudayaan pun begitu juga, dalam kawasan Garai pun begitu juga. Dan memang ramai kawan-kawan mencari saya dari segi pakaian, dari segi pertanyaan, budaya-budaya lah berkaitan dengan, kreatif, itu mungkin, selagi, Diperlukan. selagi minat itu tidak hilang dan selagi saya diperlukan, saya pun masih tetap bersama. Wah, itu satu jawaban yang cukup berkesan dalam hati ya. Sebab tidak ramai orang memilih bidang kesenian dan kebudayaan ini sebagai dia punya perjuangan hidup ya, terutamanya pada zaman sekarang yang serba mencabar. Eh, Mungkin kalau pada andaian kebanyakan orang, eh, musik ataupun kesenian kebudayaan tradisional ini tidak berapa laku sudah. Orang lebih suka kepada musik-musik kontemporari, merujuk kepada negara-negara lain yang lebih mendominasi arena musik dan hiburan, kan macam K-pop, mau rap dan sebagainya. Tapi masih ada sekelompok pejuang-pejuang community di bawah ini macam Aunty Mariana sendiri yang masih begitu gigih dan nampaknya tidak pandai berhenti, tapi makin berkembang lagi Aunty. Iya, betul. Jadi kita bicara tentang cabaran. Sudah pasti Aunty banyak berhadapan dengan cabaran ya. Memang memang kalau bilang cabaran ini memang benar. Satu dari agihan masa. Masa ya. Masa contohlah kalau kita ada pertemuan, dengan pelajar-pelajar, kita anak set betul masa dalam jam berapa mereka akan bersama. Kedua, cabaran saya bagi berdepan dengan kebudayaan ini. Persatuan ini setiap tahun anak mesti ada baju baru. Jadi baju-baju dia pun memang salah satu cabaran saya untuk menjahit. Sebab saya ini memang bukan ada kursus ataupun apa itu yang kita sekolah untuk betul-betul sebagai seorang penjahit. Cuma saya terdorong menjahit karena ahli semakin ramai, dan kadang-kadang baju yang saya jahit ini dia membawa, eh, yang membawa infak atau faedah kepada kebudayaan ini, yang mana berapa kali dia akan menang. Contohlah tahun lepas saya jahit baju, baru atas pertandingan nasyid, etnik, rencah etnik, musik tradisional, yang mana persatuan kebudayaan Bulu Perndu yang dapat peringkat negeri. Wow. Dan baju saja pun orang sudah sebut-sebut yang memang ini adalah pemenang ya.
Jadi dia sangat menyerlah baju-baju itu termasuk baju yang, apa itu, dalam hati saya ini bila kita nyanyi nasyid ini mesti baju itu dia mesti jubah kah ataupun yang sesuai lah. Jadi saya jahit, baju jubah. Ikut Jadi tema tuh. ikut tema kebudayaan. Dan memang cabaran bagi saya. Itu Sebab sabaran dia nanti mau pikir itu desain, ya, mau pikir itu macam mana kesesuaian tema, karena pikir lagi macam mana mengatur itu iya, peserta itu musik. iya betul. Jadi nanti betul-betul seorang pengurus yang serba boleh. Mungkin itulah, bagi saya mungkin saya ini, mmm, kalau sudah bilang kita kalau saya sudah bilang saya boleh buat, saya coba, akhirnya jadi. Dan mungkin itu sudah Allah kasih bagi rezeki kepada saya. Ya, alhamdulillah. Jadi, bila kami menang nasyid itu adalah yang pertama kali kami menang nasyid lah. Ini melalui etnik punya ini, dia masing-masing etnik di peringkat negeri Sabah dan Kundasang yang dapat pada tahun lepas. Jadi itu salah satu cabaran, daripada lagu-lagu biasa kita bawa pergi ke nasyid, dia sama saja sebenarnya. Tapi, kalau nasyid sudah ini memang dia ada beza sedikit lah. Jadi saya anggap kebudayaan, persatuan kebudayaan ini dia berbagi. Dia lebih kepada keagamaan dan lebih juga kepada, kebudayaan etnik. Jadi itulah macam dorang ni seimbang lah. Iya. Saya boleh katakan seimbang. Dan cabaran selain daripada itu dari segi, ahli, ahli lah. Kalau contohlah si Kamarul, si Payoki, tiba-tiba bertembung jemputan, di situlah cabaran saya yang sangat kuat. Sebab saya risau siapa siapa lagi yang ambil tempat si Kamarul. Iya. Bila dia pergi sandakan, pergi persembahan, yang jemputan satu nih pergi keke. Ini yang kita kena pikir, benda ini sangat-sangat mencabar bagi saya lah. Tapi bila, ada kita punya pelapis yang sudah dilatih, kita coba bawa dia, ketengahkan dia dan, di situ walaupun dia tidak 100% ikut macam si Kamarul dapat, tapi sekurang-kurangnya dia boleh bawa 2 hingga 5, 6 lagu. Artinya Kamarul pun begitu juga dulu, tidak semua dia boleh dapat. Dan itu adalah salah satu cabaran bila, penjemput, sebelah keke jemput tapi mau juga dia ada, itu masalah dia. Oh, sebab ini pemain-pemain sudah semakin lama semakin mahir. Jadi bila ada permintaan satu masa, mau bagi-bagi orang ini pun satu mengurus lah. Itu satu yang mencabar juga memenuhi permintaan yang begitu tinggi pada waktu sekarang. Iya betul. Dan cabaran kedua, berkaitan dengan keuangan. Bila kita keluar, kita ada jemputan di luar dan memang persatuan ini bilang sentiasa mendapat tawaran untuk bertambahan. Tetapi keuangan ataupun dana yang dorong dapat itu terus agih. Tiada yang untuk disimpan. Termasuk saya sendiri pengurus dia pun kalau dorong mendapat 100 saya pun 100. Ah, yang selebihnya itu akan pergi kepada pakaian, pembelian, dorang punya Akan minta keperluan jugalah. tempat tinggal lagi mengatur semua. Jadi bila kita pergi, keluar daerah, eee, ke kalau kebetulan kita tidak ada keuangan, itu cabaran kita. Jadi syukurlah sepanjang kami jalani belum pernah yang berlaku begitu. Cuma dia berlaku kepada saya sajalah sebagai pengurus. Tanggung jawab saya lah, macam mana siap, urus dorang punya penginapan, makan minum sepanjang dorang ada di satu tempat yang, mereka berpesanhan. Sebab kebiasaan sekarang, tidak semuanya yang terus dia bayar. Dia LPO, dia kebanyakan LPO tapi tidak begitu lama lah. Jadi Jadi macam mana dari segi bayaran tuh nanti? Rasanya pebaloi kah dengan perjalanan dia punya
persembahan tuh. Pada waktu sekarang nih rasa-rasa, Anti rasa macam mana? Yang sebenarnya kalau pasal pembayaran ini, Masih bebaloi kah tidak? macam tidak tidak berbaloi-lah, Kak. Sebab kita sudah coba usahakan, kalau dia kena bayar dalam 5K pergi Kota Kinabalu, mungkin itu berbaloi sudah, sebab kendaraan kita sudah oke sudah di situ. Tapi kalau dibawa 4 ke bawah, 4K ke bawah, macam nyawa-nyawa ikan lah. Jadi itulah harapan kita ini kan macam kalau sekurang-kurangnya orang luar sana kalau ingin menjemput ini kumpulan, karena pikirlah ini kendaraan pun kita guna, kita dari jauh, kita perlu penginapan, kita perlu makan. Jadi inilah antara package-package yang kami masukkan. Dan paling banyak pun dorang dapat kalau di KK seorang ahli 200. 200 dalam 2 hari, kadang 2 hari. Sepatutnya sehari itu 200. Iya. Sehari 200, tapi mendangkan token yang dorang dapat itu tidak berbaloi dengan hari yang kami jalan. Iya. Maksudnya ini perlu diberi perhatian lah kepada Iya. siapa yang menjemput, sebab persatuan ini menawarkan suatu kelainan, suatu persembahan yang mantap. Saya yakin kalau siapa yang pernah tengok dia tidak akan pernah lupa nih dia punya Iya. momen melihat persembahan suara Bulu Perindo ini, sebab mereka pasti akan memberikan kelainan yang begitu unik sekali, Iya, betul. dan momen yang begitu indah untuk dikenang lah. Dan eh, mungkin saya boleh tanya juga nanti tentang cabaran dari segi memimpin lah. Nanti memimpin banyak persatuan, persatuan kebudayaan, kemudian memimpin pula persatuan Peruncit dan Pemborong Sayur Kundasang yang mempunyai 228 pengusaha. Ini bukan satu jumlah yang kecil, Iya, betul. dan berhadapan dengan ujian yang pelbagai. Sekarang lagi baru-baru ini terbakar lagi ya. Dan terbakar bukan baru pertama kali. Sudah berapa kali sudah terbakar kita gerai 3 sayur. kali ke 2 kali? Ah, dan setiap 3 kali itu juga kali. perlu berpindah, perlu berurusan dengan ahli-ahli ini, dan Anti telah diberikan tanggung jawab itu, telah diberi kepercayaan untuk memegang jawatan itu selama berapa tahun? Lebih 10 tahun sudah? Saya memegang jawatan sebagai pengurus secara ini sejak 2006. 2006. 20 tahun sudah. Wah, 20 tahun Ya, jadi dia seumur pit. dengan kebudayaan. Jadi bila itulah, bila saya bersama dengan kebudayaan ini sentiasa otak itu gembira, Wak, bersih. Tidak ada masalah, Selesai. sentiasa tidak stres. Bila kita apa itu di bagian gerai ini, perangai-perangai ahli ini bukan sama. Walaupun sayur dorang sama tapi hati lain-lain. Iya. Jadi macam-macam lah yang kita saya atur dorang ini sebelum. Tapi sekarang ini macam cabaran dia tidak sekuat dulu yang sangat-sangat. Paling cabaran di gerai itu yang pemindahan. Balik-balik kami pindah, balik-balik kos sendiri, bangun, pindah, dan janji itu pun tidak berapa tahun janji karena bagi tempat yang apa itu strategik dan pemindahan yang Tetaplah. kekal. Sekalinya kami dapat pula yang bersewa, yang dikomisilkan kepada orang luar. Jadi yang mangsa ini kita punya peniaga lah. Jadi itu antara cabarannya ya. Sangat berat lah saya hadapi kalau bahagian gerai. Iya. Dan sampai sekarang baru-baru pemilihan pun ahli masih lagi menyokong, masih lagi beri kepercayaan penuh kepada Ya, tahun lepas Anti. tiada tanding. Tapi tahun ini saya sudah buat surat, tapi baru ada ahli yang nampak itu surat, jangan dulu. Itu saja yang sedang, jangan dulu. Jadi saya pun serba salah lah. Tapi sebenarnya kalau gerai ini dia tidak begitu apa itu bikin risau saudara.
tidak risau sudah sebab ada kedudukan sudah masing-masing, kecuali ini bahagian pemburung ini yang kasihan. Dorang yang belum ada penempatan. Ya, Tep- termasuk ter- saya punya mama lah. Iya, termasuk Mama Tuan Jun lah. Sebab ini sepatutnya sudah berapa tahun dari 2014 pindah di sana. Sekarang 26 berapa tahun sudah? Iya, sudah hampir 12 tahun lah. 12 tahun saya. 12 tahun. 12 tahun menduduki di kawasan Bejok CKR. Dan sepatutnya penempatan yang di Batam Merah ini yang dijanjikan untuk kami dikembalikan di sana pada tahun 2008 mula-mula runcit yang dijanjikan, tapi kegagalan dorang pun gagal lakukan pemindahan kami balik kepada tempat asal. Itu janji majelis daerah itu akan mengembalikan kami di sana. Akhirnya 2016 kami diarah berpindah ke kawasan Kius yang telah dikomisilkan. Yang telah dikomisilkan bersama dengan seorang pemaju Cina daripada Lahadatu kalau saya tidak silap. Dan memang di situ pun banyak cabaran bagi diri saya sebab macam-macam tuduhan yang saya terima. Sedangkan yang melakukan kesilapan itu bukan dari saya. Yang melakukan adalah 3 orang yang berkaitan. Dan saya salah seorang yang jadi dianiaya lah macam jadi mangsa. Macam-macam dituduh orang pendatang, orang peniaga. Tapi saya bersyukur kalau betul saya buat silap itu, saya sudah Sudah lari tidak, sudah. iya, bukan lagi saya pengurus negara ya. Tapi kenapa saya masih berdiri, masih memegang sekarang? Sebab bukan saya yang melakukan. Iya. Dan saya juga salah seorang sebagai jambatan oleh majelis daerah sejak 2007. Saya masuk ke pengurus Sikarai 2006, 2007 ada Kombaikan Cerim Kutasang. Jadi saya selaku sebagai jembatan perhubungan antara peniaga dan majelis daerah. Yang mana peniaga Kundasang ini terkenal dengan keras kepala. Itu yang dorong takut dulu. Tapi sebenarnya peniaga ini bukan keras kepala sebenarnya. Tetapi atas sikap yang tidak begitu bagus dia punya pentakbiran. Sebab macam-macam saya dengar sebelum saya pengurusi. Bila saya pengurusi, apa yang saya jumpa memang cabaran memang ada waktu pemindahan. Bila diarah keluar, dipindah, tapi macam mana cara kita mau kasih keluar ahli-ahli daripada sarang, daripada gerai Tempat cari rezeki. tempat pencarian rezeki. Sebab satu hari kalau tidak buka gerai, tidak sudah pendapatan hari itu. Susah sudah mau Iya, pusing modal semua kan. dulu kan tidak sama dengan sekarang, jauh beda. Sekarang em, apa itu selepas sejak COVID itu di situ macam ekonomi dia tidak begitu baik Baik lah. sudah. Orang pun kurang, tidak macam dulu. Jadi itulah apa yang sekarang saya tengok ini pemborong lah masalah dia. Yang mana bila ada kebakaran hari itu macam tidak diambil barat. Tidak diambil barat. Bila kami memohon menteri bantu kami untuk kebenaran bangun semula untuk sementara tidak dipandang. Macam menteri itu sudah bagi tapi tidak dilayan di kawasan Pejabat Ranau. Di cabaran itu besar lah. Sampai sekarang lah kesian saya punya ahli-ahli ini. Ada juga yang jumpa saya pagi kemarin dibilang, "Wan, alah, kesian betul kami," dibilang sempit betul sudah kami tidak ada tempat untuk berniaga. Jadi walau macam mana pun begitu dorang punya keluhan, saya pun tidak boleh buat apa-apa. Tapi itulah kalau kira betul ini sepatutnya
ini majelis daerah tidak boleh tidak bantu bah. Sebab ekonomi peniaga-peniaga ini adalah penjana ekonomi kepada majelis daerah tahu. Iya. Pembayar lesen. Dorang juga kami juga yang bantu. Jadi yang memanggil pelancong daripada luar, inilah peniaga-peniaga Kundasang. Kalau pelancong dari luar ini datang, pergi tengok-tengok di Garai Kundasang, disitulah dorang begitu. Bermacam-macam bangsa. Jadi bukankah itu satu penjana ekonomi kepada daerah Ano, kita? betul. Jadi kenapa pula majelis daerah ini tidak begitu ambil perhatian, keperluan atau apa ini Prihatin. dia tidak bagi perhatian sebenarnya. Dia sambil lewat saja. Dia pikir benda ini macam ringan. Tidak. Peniaga-peniaga Kundasang ini adalah orang-orang muda tahu. Anak-anak kepada ibu-ibu yang sudah jalan. Jadi doranglah penyambung ekonomi itu. Sekurang-kurangnya ini lesen pun tidak sepatutnya dorang gagalkan tahu renew tahun ini. Sebab sepanjang jalan ini semuanya reject CKR bah. Dan ini yang apa ini Garai Kios dalam perkaderan majelis setahu saya ini pun reject CKR. Cuma dia atas nama perkaderan majelis. Jadi cobalah kita lihat. Sebenarnya majelis daerah ini kena ambil perhatian betul ini. Jangan dorang kasih sangsara ini ahli. Jangan kasih sangsara ini ahli. Kalau kami pergi JKR, pasal pembinaan. JKR ini bilang, kami tidak karena mengenai pasal lesen. Lesen ini pasal majelis daerah. Majelis daerah yang keluar. Betul juga. Jadi JKR memang tidak keluarkan surat, tidak beri kebenaran renew lesen 2025. Tiada. Semua majelis yang gagalkan ini renew lesen. Tiada, artinya JKR tidak begitu menghalang. Dan yang kedua, pasal yang kebakaran ini, Iya. kami merayu supaya kami dibenarkan bangun semula tempat itu sebanyak 8 gerai untuk sementara waktu, temporary saja. Sehinggalah JKR memerlukan kawasan itu. Sehinggalah dorang akan menggunakan kawasan. Sebab saya tengok pun bukan sana saja yang guna reject JKR sepanjang jalan. Jadi kenapa pula ini gerai yang betul-betul penjana ekonomi kepada daerah Ranau, kenapa dibagi hukuman begitu? Sekurang-kurangnya dorang bagilah peluang dulu. Dalam surat kami minta peluang untuk bangun semula gerai untuk sementara. Sehingga kami pasang camp. Itu pun semua tidak dibenarkan. Sehingga saya pernah ajukan surat memohon kunjungan kepada pegawai daerah Ranau. Kalau saya tidak silap 2 bulan lebih sebelum pergi Tadau Kamatan. Dan saya jumpa pegawai daerah di Tadau Kamatan. Kita kasih limpas dulu ini puan. Ini Kamatan sibuk lagi. Dan kita ada program lagi ini UNESCO. Selepas itu baru kita boleh buat kunjungan. Jadi saya sentiasa hubung si AB. Dia punya PA. Bila baru-baru pun saya ada penghubung. Dia tidak jawab. Jadi kami tidak tahu kenapa peniaga ini tidak boleh buat kunjungan kepada pegawai daerah Danau. Ya, dan apa cuman dengan nasib 8 orang peniaga yang tidak boleh berniaga dalam tempo beberapa bulan ini kan? Iya, Sumber pencarian rezeki dan sebagainya. syukur alhamdulillah yang ahli dorang di Sabala kasih Pinjam. kasih gabung saja lah. Cuma dorang sempit. Saya tengok tadi pagi pun sayur yang lain tuh di luar. Tidakkah dorang ambil perhatian? Tidakkah kasihan dorang tengok ini peniaga-peniaga begitu? Sepatutnya dorang bagilah peluang pergi kunjung hormat. Pergi kunjung hormat selepas itu bagi tahulah peniaga, bagi tahulah kami yang mana yang patut Apa yang perlu buat seterusnya? kami buat. Ya, adakah betul-betul kami tidak boleh renew lesen, tidak boleh bina semula? Ya. Jadi saya sangat memahami itu nanti sebab dalam ya kita pun dalam sama-sama berniaga di Kundasang ini banyak isu yang kita perlu hadapi
dari aspek, pentadbiran, khususnya bagi mereka kita yang memimpin dalam, persatuan-persatuan di akar umbi. Jadi nanti lagi sudah 20 tahun dalam persatuan kesenian, 20 tahun dalam, menggerakkan, menjadi tulang belakang utama kepada nadi ekonomi Kundasang untuk penjualan sayur-sayuran itu. Jadi saya sangat, letakkan penghormatanlah kepada, Puan Mariana atas usaha itu dan kita doakan mudah-mudahan lepas nih kita boleh hadapi cabaran ini dengan lebih baik dan kita perlu penyelesaian yang lebih, eee, tuntaslah, lebih agresiflah. Jadi, kita menuju kepada, penghujung sesi podcast kita nih nanti. Mungkin harapan dari segi, eee, perkembangan kebudayaan di Kundasang ini. Apalagi rasanya, persatuan ini perlu? Apalagi yang Tabik ini perlukan untuk berkembang lebih ke depan? Iya, sebenarnya harapan harapan saya kepada Tabik ataupun bangunan Bulu Perindu ini, pihak kerajaan dapat membantu menyediakan satu bangunan khas kepada dorang. Sebab bukan saja untuk komuniti tahu, tapi dia untuk nama satu Kundasang, malahan sehinggalah Sabah. Bila satu pelancong atau ada beberapa pelancong, terutamanya pihak sekolah, dorang datang sini, macam kamu punya ini semua lengkap dia bilang. Biasa kami pergi di mana-mana hanya ada satu dua jenis saja, yang Music, produk. produk dorang. Tapi kamu ini macam semua lengkap ada. Kalau pelancong ini mau pakai baju, boleh pakai baju. Mau main gong, boleh main gong. Belajar gong, boleh main. Belajar musik, boleh belajar musik. Belajar buat musik pun ada. Belajar karap tangan pun ada. Tarian, bahasa ibunda, semua lengkap dia bilang. Makanan lagi. Makanan tradisional. Dorang ada package makanan tradisional, kami ada catering dalam ini, nih, si Narida. Narida catering nih. Jadi karena tengok itu package dia. Jadi sepatutnya bangunan ini kami punya target, kami mau bangunan ini lebih dinaik tarafkan yang lebih baik dan selesa dan terutamanya kita dapat satu kawasan di kawasan Pakan lah. Kawasan Pakan untuk kemudahan dan penerusan kebudayaan persatuan kebudayaan Bulu Perindu ini supaya dia dapat lagi dikembangkan dan lagi memberi nama kalau kita punya bangunan begini buruk, bangunan sana di mana Taman Budaya Inovasi Kundasang, siapa yang dapat nama Kundasang kan? Iya. Jadi sekurang-kurangnya Taman Budaya Inovasi ini harapan saya supaya kami dibagi perhatian lah. Kalau kami memohon dana mana-mana agensi yang berkaitan, kami mohonlah dibantu dan apa itu supaya generasi baru ataupun kesinambungan warisan ini berterusan. Kalau kita gagal dari segi apa tidak ada yang membantu, beginilah keadaan dia. Bila NGO ini ada duit sedikit, buat sendiri, beginilah keadaan dia. Belum dapat dana yang betul-betul untuk bangunan ini. Dan harapan kami juga supaya apa ini Taman Budaya Inovasi ini suatu hari nanti dia akan ada satu kawasan yang lebih strategi lah dan bangunan dia pun bukan macam ini. Paham sudah itu? Oh iya, sudah. Oke. Jadi, terima kasih Yanti. Mungkin, terakhirlah mungkin nasihat kepada, golongan muda di luar sana yang kebanyakan yang menjadi penonton kepada podcast ini. Apa harapan Anti kepada golongan muda di sana dalam mengangkat martabat, kebudayaan dan kesenian, tradisi ini? Harapan saya supaya kepada mereka yang mendengar ataupun yang melihat perbincangan kita pada petang ini, harapan saya kepada generasi muda, jangan lepaskan peluang untuk melibatkan diri dalam
memilih, eee, alat-alat musik tradisional supaya mereka tahu apa sebenarnya musik tradisional dan musik modern. Dan tidak mustahil suatu hari lagi selain daripada Kamarun, mungkin ada lagi generasi murid baru atau anak belia yang lagi bakat dia menyerlah di luar nanti dan dapat membawa dan mengetengahkan alat-alat musik ini suatu hari nanti. Dan harapan saya anak-anak muda jangan jangan lupa kalau ada minat untuk mengenal musik apa kita punya penceritaan pada hari ini, saya mengeluh-alukan siapa-siapa yang melihat dan mendengar, perbincangan pada petang ini, silalah datang di Taman Budaya Inovasi Kundasang. Kalau dorang tidak kenal, macam baru-baru orang dari Cina tidak tahu mana itu taman budaya, dan bolehlah pergi cek saja di Facebook ataupun ada di laman web dorang. Ya, Dan salah satu yang paling dekat mungkin kalau Anu Kepi ini semua orang sudah tahu. Pergi Anu Kepi tanya sebab kita punya ahli pun segelintir selalu di sana. iya betul. Kita punya, artisan-artisan kita yang main musik di sana tuh adalah ahli kepada, Persatuan Kesenian Kebudayaan Suara Bulu Perindo ya. Iya. Dan tidak lupa saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Tuan Aji Jul. Kalau bukan Tuan Aji Jul yang bagi semangat dukungan pada mulanya pada pasal Taman Budaya ini dan tidak memberi semangat kepada si Kemarul, mungkin tidaklah sampai begini. Tapi kami sangat bersyukur sebab walaupun dia sederhana begini tapi impak dia kepada nama Kundasang, nama Kampung Selestian, nama kebudayaan, nama yang kepada yang terlibat. Bila ada pelancong daripada luar negara, semua kita dapat hasil dia. Ya alhamdulillah. Ah, Satu kesyukuran kita bersama nanti dan, saya sebagai anak Jati Kundasang, saya berbangga dengan wujudnya, Persatuan Suara Bulu Perindo ini. Sebelum saya terlibat secara langsung pun, sebenarnya kita sudah, menonton atau sudah menyaksikan begitu dedikasinya kumpulan ini yang diterajui oleh Anti Marena sendiri dan ya kita doakan semoga kumpulan ini terus berkembang maju dan sokonglah persatuan ini, kalau dia ada di luar sana nih mau kawin, mau ada majelis yang meriah, terlibat dalam aktiviti anjuran kerajaan atau apa-apa juga jemputlah persatuan ini untuk buat persembahan karena diorang ini senang dirunding dan pasti akan memberikan satu kelainan dalam majelis yang, mereka, sertai itu nanti. Jadi terima kasih sekali lagi kepada semua yang bersama-sama dalam episode kali ini. Ayo kita angkat budaya kesenian kita, jadikan dia sebagai satu kebanggaan dan warisan, serta asal-usul kita terawet dalam kesenian dan budaya. Ya seperti mana yang Puan Marena, perjuangkan sekarang. Ini bukanlah satu perjuangan individu ataupun kelompok yang kecil semata-mata, tetapi juga perlu penglibatan segenap pihak dan masyarakat. Teruskan bersama dengan Kamulah Podcast, ikuti episode kami yang sebelumnya dan juga seterusnya di laman, YouTube, di Facebook, di TikTok, di Spotify. Sebarkan dan sama-sama kita dapat manfaat untuk kita dapat inspirasi, motivasi, dan asbab untuk kita berubah lebih baik. Kamunlah Podcast, berani berubah. Jumpa lagi di episode yang akan datang.